ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਹੋਸਟ ਰੀਤ ਕੌਰ TV84 ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਵਿਊਅਰਸ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ TV84 ਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖੀ ਅਤੇ ਸਿੱਖੀ ਸਰੂਪ ਦੇ ਮੁੱਦਿਆਂ ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਦੇਖਣ ਤੇ ਸੁਣਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਅੱਜ ਦੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਆਪਣੇ ਕੇਸ ਕਤਲ ਕਰਵਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਫੈਸ਼ਨ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਗਵਾਚ ਰਹੀ ਹੈ। ਪਰ ਬਾਹਰ ਬੈਠੇ ਜਾਗਰੂਕ ਸਿੱਖ ਬੱਚੇ ਬੱਚੀਆਂ ਨਾਨ ਸਿੱਖ ਬੱਚੇ ਬੱਚੀਆਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਹੋਂਦ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹਨ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਸੰਸਥਾ ਸਿੱਖ ਯੂਥ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਆਫ ਨਿਊਯਾਰਕ ਅਤੇ ਦੇਸੀਜ਼ ਇਨ NYC ਵੱਲੋਂ ਜਾਨੀ ਕਿ ਵੀਰਵਾਰ ਨੂੰ ਦੁਪਹਿਰ 12 ਤੋਂ 3 ਵਜੇ ਤੱਕ ਨਾਨ ਸਿੱਖ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖੀ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਕਰਵਾਉਣ ਲਈ ਇੱਕ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਮੈਡੀਸਨ ਸਕੁਆਇਰ ਪਾਰਕ ਵਿਖੇ ਟਰਬਨ ਡੇ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਾਰੇ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਣ ਲਈ ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਦਾਰ ਚੰਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਮੋਂਟੀ ਆਏ ਹੋਏ ਹਨ। ਆਪਣੇ ਸਵਾਲ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਜੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਅਸੀਂ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ TV84 ਸਪੈਸ਼ਲ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਐਂਡ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। So let's talk about Turban Day, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਕੱਲ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਇਵੈਂਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਮੈਡੀਸਨ ਸਕੁਆਇਰ ਪਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ 12 to 3 o'clock. So I know Turban Day also we call it as dastar, also call it a pug. So ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਚੰਨਪ੍ਰੀਤ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਟਰਬਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਸ ਦੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜੀ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਵਾਸਤੇ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਹਦੀ ਇੱਕ ਡਿਫਰੈਂਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਹੈ। ਜੀ, ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਪੱਗ ਬੰਨਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਦਸ਼ਮੇਸ਼ ਪਿਤਾ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਪੱਗ ਬਖਸ਼ੀ ਹੈ ਤੇ ਆਈ ਟੇਕ ਇਟ ਐਜ਼ ਅ ਪ੍ਰਾਈਡ। As a fashion sense, ਹਾਂਜੀ, it's ਅੱਜਕੱਲ since ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ it's a emerging trend ਕਿ ਸਾਰੇ ਪੱਗ ਬੰਨਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਗਏ ਨੇ, which is great. It would be even better ਅਗਰ ਉਹ ਨਾਲ ਸਾਬਤ ਸੂਰਤ ਹੋ ਕੇ ਦਾੜੀ ਰੱਖਣ, but that's a different thing. ਪਰ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਪੱਗ ਦੀ ਮੇਰੀ ਪਹਿਚਾਣ ਹੈ। I think without my pug I wouldn't be recognized anything and I wouldn't be anyone. Okay. So let's talk about the event now. Monty, let me ask you a question. Sure. Tell me ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹ event ਹੈਗਾ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ event ਕਰਾਇਆ ਸੀ? ਇਸ event ਦੇ purpose ਕੀ ਹੈ, importance ਕੀ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹ event? Well, initially, Mr. Chanpreet Singh here, with him, I'm only supporting. The main person behind the event is this. It initially started at Baruch College. Okay. And from that college, I guess, when was the initial date? It was actually 2 saal pehle. 2013. 2 years. And then I guess it's grown very nicely. So this is the third year, yes. Third year, yes. Okay. And since now we've graduated, we're in the real world, so we're taking the event to a larger level in the real world. Okay. Madison Square Park, we have Indians, non-Indians, pretty much the entire New York City. Yeah. And we're showing them that this is our culture, this is our roots. Me actually being a non-Sikh, I'm a Hindu by religion, but again, we're from the same country. The turban is very important to all of us. So we're just telling them what the turban actually is, not what they think, not what they see. And we're just taking it one step at a time to a larger scale. Okay. So let me ask you a question. Siz ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੀਸਰਾ ਸਾਲ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਪਹਿਲੇ 2 ਸਾਲ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਡੀਸਨ ਸਕੁਆਇਰ ਪਾਰਕ ਤੇ ਕੀਤਾ ਕਿ ਡਿਫਰੈਂਟ ਪਲੇਸਸ ਤੇ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ, or this is your first time? So ਮੈਡੀਸਨ ਸਕੁਆਇਰ ਪਾਰਕ ਤੇ ਸਾਡਾ ਫਰਸਟ ਟਾਈਮ ਹੈ। ਪਹਿਲੇ 2 ਸਾਲ ਅਸੀਂ ਬਰੂਕ ਕਾਲਜ ਦੇ ਕੈਂਪਸ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਇਨ ਦ ਪਲਾਜ਼ਾ। ਜੀ, ਟਰਨ ਆਊਟ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਪਹਿਲੇ ਸਾਲ ਅਸੀਂ 200 ਪੱਗਾਂ ਮੰਨੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਅਸੀਂ 400 ਤੋਂ 500 ਪੱਗਾਂ ਮੰਨੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ। ਜੀ, ਇਸ ਵਾਰੀ we're going 6 to 700 ਸਲੋ ਕਰਕੇ ਕੁਝ ਵੀ big scale ਤੇ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ you have to start small. Next time with your help we'll go to 1,000. Oh, nice. So let me ask you, Chanpreet, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਦਸ਼ਮੇਸ਼ ਪਿਤਾ ਜੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦਸਤਾਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਤਾਜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਤਾਂ ਦੱਸੀ ਹੈ, but what is the purpose? ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਇਵੈਂਟਸ? Well, 99% of Americans ਜੋ ਪੱਗ ਬੰਦੇ ਨੇ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ are Sikhs. ਪਰ 70% of Americans ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਡੀ ਆਈਡੈਂਟੀਟੀ ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਾਂ they don't know about it. ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖ ਹਾਂ। It's misinterpreted as Muslim or any other religion or any other organization. I mean, from my experience, I mean, ਜਦ ਮੈਂ ਮਿਡਲ ਸਕੂਲ ਤੇ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਵਿੱਚ ਸੀਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਕਾਫੀ ਵਾਰੀ ਟੈਰਰਿਸਟ ਜਾਂ ਉਸਾਮਾ ਬਿਨ ਲਾਦਨ ਕਰਕੇ ਬੁਲਾਇਆ ਗਿਆ। So thinking about that, to prevent that from happening in the future, a chota ja ek uprala si kita te we are hopeful ke our purpose of education and awareness is awareness fulfilled. Right, so the purpose is to bring awareness to these people who doesn't know about Sikhi and our Sikhi Swaroop, right? Hanji. So ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ audience target ਕਰਦੇ ਹੋ?
Well, I guess the purpose of doing it from 12 to 3 on a weekday is corporate America. Lunch hour, Flatiron district. It's the Times Square, mini Times Square kiya janda is area nu of Midtown and downtown. So basically, it would be non-Sikhs. Non-Sikhs. See, that's the whole point, because 9/11 happened, all these things happened. A lot of media, people like you, actually helped us and helped the entire community to know that, okay, let's say Sikhs are not terrorists. They're not the people behind this event. It has helped, but only up to a certain extent. People still sometimes think that, okay, this is an excuse that we can use and still target a particular group of people. That's a more serious aspect. But again, at the same time, spreading awareness of the culture, what a turban is, how you respect something that is provided to you by your family, by your religion, and how to continue it. Like you said, fashion. I think it's a good thing. If it's fashionable, do it. At least there's a reason that you're accepting it now. Daadi da bhi fashion chal raha hai. So everything is getting, if fashion can help put a community together, I'm all for it. I mean, जिस तरह आप सिक्खी कल्चर के बारे में अवेयरनेस करवाने, पर जिस तरह तुसी उन्हें किस तरह अप्रोच किद्दां करते हो? Like अगर थोड़े कोई आंदा है, तुसी किस तरह नी गलबात करते हो, की क्वेश्चंस पूछते हो, की आंसर्स दिंदे हो, and throughout the time जो तुसी उन्हें टर्बन करते हो, उन्हें दस्तार सजांदे हो, तुसी क्या उन्हें और भी अवेयर करते हो, सानू इस बारे में दसो. Right, so basically ਅਸੀਂ ਅਪਰੋਚ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਕੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖਣਾ ਚਾਹੋਗੇ. ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਤੇ ਥੋਪਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਫੋਰਸ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ. ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਕੋਈ ਸੋਚੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੈਪਟਾਈਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਐਕਸਟ੍ਰੀਮਿਸਟ ਹਾਂ ਜੀ. ਸੋ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਰ ਯੂ ਇੰਟਰਸਟਿਡ, ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵਾਟਸ ਹੈਪਨਿੰਗ. ਤੇ ਫਿਰ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੱਗ ਬੰਨ੍ਹਦੇ ਵਕਤ ਵੀ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਿੱਖੀਜ਼ਮ ਕੀ ਹੈ, a brief description. ਤੇ ਨਾਲ we have lady volunteers ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪੱਗ ਨਹੀਂ ਦਸਤਾਰ ਬੰਨ੍ਹਣੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ pamphlets ਤੇ brochures ਨੇ ਜੋ ਉਹ distribute ਕਰਦੇ ਨੇ. ਤੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ boards ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ about Sikhism and ਸਾਡੇ values. Like it's also it's like an informative session. We're giving them information. Right. Sikh Coalition has been very helpful. We have a lot of pamphlets through them, and they're a great organization, so they're helping us. We obviously, of course, have the support of media such as TV84. We also have another Guru Nanak's Kitchen all the way from Hicksville. Yeah. Okay. Yep. So these three people, like, they're helping you guys out. Three major organizations. Right? So, Jada, you're making it as a fun event for these people, right? What's their response? Like, well, one thing that all the pugs, all the turbans are donated. They're donated by gurdwaras, they're donated by other organizations, and they keep that pug with them. They take it away from us, and that becomes their property. And then they can again go forward, and what we shared with them, they share it with their family and friends. So the audience just grows larger and larger. जी, जिस तरह तुसी 2 साल कॉलेज दे विच कीता, like estimate किन्नी तरी पग्गां यूज होंदियां ने उस दे विच सब दे विच? Like how many people do you like really show up for this event? I mean, people show up ta bahut khardे ने. It's the ones that are willing to learn and willing to जो पग बनवाना चाहते ने, जो सीखना चाहते ने. So the first year was when we did it the first year, about 150 to 200. And last year was a great turnout. It was about 400 to 500 जो ਅਸੀਂ ਪੱਗਾਂ ਬੰਨ੍ਹੀਆਂ ਨੇ. A same time te ਹੁੰਦਾ 3 hours duration, and this year hopefully it's going to be even larger. You said 150 to 200 people, right? The first time. First time. And right now we have 3 hours, right? From 12 to 3. So ਅਗਰ ਆਪਾਂ 100 ਲੋਕ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦੇ, ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਪੱਗ ਬੰਨਣ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਦੂਸਰੇ ਬੰਦੇ ਦੇ? Well, ਅਸੀਂ 2.5 ਮੀਟਰ ਦੀਆਂ ਪੱਗਾਂ ਬੰਨ੍ਹਦੇ ਹਾਂ. Not 5 meter ali 5 ladder ali pug wouldn't be possible, would be very time consuming. So 2.5 meter di pug, we have 10 volunteers doing it at the same time. It takes about approximately 5 minutes for a pug. 5 minutes for pug, right? Te jis tarah kede style di pug hundi hai? This time we're doing different styles also. Okay, yes. So what we actually I don't know much of this. I only know the Diljit song Pagga Pachmiya wale. That's all I know. But we're actually, our plan is this time to have maybe a board and have different styles of pugs, because yes, we have a generic style. Yep. And then we have UK has a different fashion, America has a different fashion. Every Punjabi singer in Punjab, India has a different style of their pug. And when again, it's a fashion sense. We're going to do all that. Hanji, so it's going to be Patiala Shahi pugs, the Malle, Parne, a mix of everything.
ਠੀਕ ਹੈ ਪਟਿਆਲਾ ਸ਼ਾਹੀ ਪੱਗ ਰਾਈਟ ਓਕੇ ਸੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਾਨ ਸਿੱਖ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਪੱਗ ਬੰਨ੍ਹਦੇ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਦੱਸਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕੀ ਇਸ ਦਾ ਮਹੱਤਵ ਕੀ ਹੈ ਆਲਸੋ ਫੈਸ਼ਨ ਲਈ ਵੀ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪਰ ਰਿਲੀਜੀਅਸ ਪਰਪਸ ਲਈ ਵੀ ਅਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਪਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਹੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਇਹਦੀ ਬੇਕਦਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਵੀ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਰੱਖਣਾ ਰੋਲਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਪੱਗ ਸਾਡੀ ਆਨ ਸ਼ਾਨ ਸਾਡਾ ਤਾਜ ਹੈਗਾ ਸੋ ਡੂ ਯੂ ਐਕਸਪਲੇਨ them what's ਉਹ ਫਿਰ ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਉਸ ਬਾਰੇ I think overall जो 2 साल तो साडा experience है they've been great about it honestly ਉਹ ਬੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਕੋਈ ਚਾਹ ਹੈ ਅੱਜ ਵੀ ਹਲੇ ਮੈਂ ਜਦ ਕਾਲਜ ਜਾਂਦਾ ਵਾਪਸ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਜੋ ਮਿਲਦੇ ਨੇ they're like ਹਜੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੱਗ ਪਈ ਹੈ ਤੇ it's like a souvenir right exactly that's the best word it's a souvenir that they take back so I mean ਜਦ ਵੀ ਉਹ the point is ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੱਗ ਦੇਣ ਦਾ ਜਦ ਵੀ ਉਹ ਪੱਗ ਨੂੰ ਦੇਖਣਗੇ ਉਹ ਯਾਦ ਕਰਨਗੇ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਜੀ ਤੇ ਜਦ ਵੀ ਉਹ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਦੇਖਣਗੇ ਉਹ ਕਹਿਣਗੇ you're a Sikh. I went to a Turban day and I learned about I have a tradition, a culture of another community, of another religion with me. And for the most part, they respect it, yes. ਜੀ ਸੀ ਸੁਵਿਨੀਰ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਲੇ ਤਾਂ ਪੱਗ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਏ ਹੈਗੇ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਪਏ ਪੱਗ ਦੀਆਂ ਰਾਈਟ ਸੋ ਏਦਾਂ ਕਰਦੇ ਆ ਨਾ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਬ੍ਰੇਕ ਲੈਂਦੇ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਚੁੰਨੀ ਹੈਗੀ ਆ ਆਪਾਂ ਉਹ ਟਰਾਈ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪੱਗ ਮੈਨੂੰ ਸਿਖਾਓ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੱਗ ਬੰਨੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਬ੍ਰੇਕ ਲਵਾਂਗੇ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਵਾਨਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ ਵਿਊਅਰਸ ਵਕਤ ਹੋ ਗਿਆ ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਬ੍ਰੇਕ ਦਾ ਕੀਪ ਵਾਚਿੰਗ TV84 we'll be right back after a short break